Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Кутском шумпоттӥсь ивор бордысен. Кам шур вамен выжез лэсьтыны кутскозы шур кынмонэ. Та иворез шараяз элькунлэн азьмуртэз. Кема возьмам проект быдэстэмын. Соин ӵош Удмуртия ассэ мозмытыны быгатӥз коньдонэн кылдыны быгатӥсь шуг-секытъёслэсь но. Кредит 5 миллиард манет басьтэмын луоз но, коньдон висъяськоз лэсьтэм ужъёс бере гинэ. Озьы нокин но нокӧня но ас кисыяз капыртыны уз быгаты, шуиз Александр Волков. Та дырлы выж лэсьтон интые вуэ ни техника, материалъёс. Чакламъя, выж куинь ар ортчыса быдэстэмын луыны кулэ. Солы луыса Москва — Екатеринбург сюрес 100-лэсь трос иськемлы вакчигес луоз. Нош Уфа пыр потӥсьёслы 250 иськемлы. Нош туннэ Александр Волков Пичи Пурга ёросын ужалоз. Президент Пичи Пурга черкогуртын искусствоя нылпи школа усьтонэ пыриськоз, Пугачёвын туж пуштылонъёс бере выльдэм культурая юртэ вуылоз. Нуназе бере Александр Волков егитъёслэн парламентсылэн ёзчиосыныз пумиськылоз. Озьы ик азьмурт кун наградаос сётъялоз. Удмуртиысь тросэз семьяос анай капиталэз ипотекая тыриськонъёсты ворсанлы куто. Ар кутсконысен Пенси фондъя ёзэсъёсы 5790 семьяос кредит пытсан сярысь куриськонъёс сётӥзы. Соослэн огъя быдӟалазы 2 миллиард 200 сюрс манет пала. 265 сертификатъёс кутэмын нылпиосыз дышетонлы. Ньыль анайёс сюлмаськизы вуоно пенсизэс будэтон сярысь. Ватсалом на, туннэ шаерын 63 085 анай капитал сярысь ужкагазъёс сётэмын. Закон ужаны кутскем дырысен сертификатлэн быдӟалаез 250 сюрс вал, али со 408 960 манет. Пичи Пурга ёросысь прокуратура шараяз катэз тӥяса пенси басьтӥсь муртъёсты. Пичи Пурга ёросын куинь улӥсьёслы пенси басьтыны луонлыксэс ыштэм бере но пособиос висъяськиллям. Та учыръя кун бюджетлэн ыштонэз 10 сюрс манет котыр. Прокурорлэн юрттӥсезлэн Михаил Юрговлэн верамезъя, адямилэн статусэз воштӥське ке, со одно ик со сярысь Пенси фондэ ивортыны кулэ. Нош сыӵе ивортон келямын уг луы ке, коньдон азьвыл сямен ик вуэ. Нош со кат тӥян учыр. Пичи Пурга ёросын куинь улӥсьёсъя материалъёс судэ келямын луозы. Вераны кулэ, ёросын таӵе учыръёс нырысьсэ шараямын. Нош Удмурт Кенешлэн исполкомезлэн ёзчиосыз туннэ дышетон удысысь полномочиосты быдэсъян сярысь кат ӵектосэ воштонъёс пыртон сярысь вераськизы. Мукет юанъёс пӧлын огазеяськонлэн данъян книгаяз пыртон но Россиысь финн-угор калыкъёслэн витетӥ ӧтчамзы сярысь ивортон лэсьтон. Кыӵе коллектив яке артист усьтоз «Элькуновидение» вожвылъяськонэз, тодӥз Пётр Пушкин. Со корреспондент синмын чаклаз пусчылтон ужрадлэсь мынэмзэ. Ортчиз со «Мынам Удмуртие» радиоын меӵак эфирын. Киос кӧня ке куалекъяло, лул пушкын но пичияк сюлмаськон каръяськемын. Юнме ӧвӧл, та адямиос вылын бадӟым уж. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськись артистъёслэсь но коллективъёслэсь радлыксэс быръён. Меӵак эфир кутске, пусчылтон ялэмын. Студиямы туннэ быръёмы, кин кыӵе радлыкен «Элькуновидение» конкурсын шумпоттоз асьмемыз аслаз быгатонлыкъёсыныз. Миым сямен ик, туэ но пусчылтон ужрадэз но оглом «Элькуновидение» вожвылъяськонэз радъян ужез ас вылаз басьтӥз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания. «Элькуновидение» ӵошатсконэз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания кыкетӥ арзэ радъя ини, мугез валамон, малы ке шуоно, ёросъёсын но каръёсын, пичи гуртъёсын асьмелэн туж трос кырӟась, гожъясьёс, композиторъёс, кылбурчиос, но жаляса верано луэ, соослэн луонлыксы ӵемысь уг кылды калык пӧлы потыны, соослэсь кырӟанъёссэс мед вӧлмытозы шуыса. Пусчылтонъя эфирез кылзэм сяна луиз на меӵак эфирын веб-трансляция пыр учкыны. «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськись артистъёсын ӵош пӧсяно луиз радлыкез быръисьёслы но. Сюлмаськонзы шӧдӥськиз ик. Дырекъяса ик кагазъёсты киям кутылӥ. Одно ик зэмзэ но мед удалтоз кырӟасьёслы, малы ке шуоно, кудогез, оло, элькун сцена вылэ сыӵе трос но ӵем потамын ӧвӧл на, соос одно ик сюлмаськозы, сюлмаськемзэс ачим пыр поттыса кадь лыдӟи нимъёссэс. Нырысетӥ интые всё ж таки, наверно, потоз соиз, соосыз, кудъёсыз тросгес тыршизы дасяськыны но, гожъяськыны но, крезьгурзэ но радъян удысын, кин ятыргес, тросгес тыршиз, соос ик, наверно, нырысетӥ интыосын луозы. И мон соослы ик сӥзисько вормисе потыны. Эфир ӵоже «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськисьёслэн радлыксы тодмо луиз. Нырысетӥ номерен сцена вылэ потоз Ольга Артемьева, Якшур-Бӧдья ёросысь. Кыкетӥ луизы Виктор Бочкарёв но Валентина Поздеева, Ижкарысь. Нош куиньметӥ дуэт, нош куиньметӥ В и А, Можга кар. Мукетъёсыз артистъёс сцена вылэ кыӵе номерен потоно радлыксэс мерлыко вотэсысь «Элькуновидение» группае пырыса яке «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз тодыны быгатозы. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн радлыксы табере тодмо. Арня ортчыса ини артистъёс та радлыкъя потозы Удмурт кун филармонилэн сцена вылаз устолыкенызы паймытыны. Ма бен кылиз на соослы сӥзьыны одӥгзэ гинэ — вольыт сюрес. Пётр Пушкин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын мон тӥледыз тодмато ӝытазе, котьку сямен, 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ.